Patik na 10 na badiyay. 2 Musa 20 ayat 3 rodi 10 dang jadi marakupau adong debatam dang jadi bahenomu di gana-ganaan manang sumasuman dia na di banua gijang nang di tanoon rodi na di bagasang aik na di toro ni tan dang jadi homar sobat nasida manang oluamu nasida ayaw do Jehovah debata parimas na mga luluhon hajahaton ni amana tuwaka anak na rodi di sundut patuluhon dohot paubaton akka na suburo hadiyaw alay asido rohaku di akka na maribu-ribu akka na makaholongi yaw akka na mga raduti akka patiku dang jadi dohonommu guar ni Jehovah di batam anggo sian neang ni roha ay say na honatoru ni Jehovah do manangisen na mandok guar na sian neang ni rohana ingot hamuma ari sabat laho pabadia hosta ono mari mahamu mula-ulaon jala bahenommu nasa ulaommu alay ang guari papituhoni ari paradianan ni Jehovah di batam doi dang jadi bahenomu di si agia aha ulaon nang po manang anakmu manang guru manang naposong lahi-lahi manang naposong boru-boru rodi pinahammu nang nasorang tuho di bagasan utang ay dinaonomari do di tokpa Jehovah langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian maibana diari papituhoni di bahenido ubain na di pasu-pasu Jehovah ari paradianan nai jala di perbadiai ikon pasang apong natorasmu asabilik ko mangulu di tano na nilehon ni Jehovah di batam upo unak ko magbuno unak ko mangalakop unak ko manakko unak ko olo sitidak kon gabus maralohon dongamu dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu dang jadi haliangan ni roham jolma ni dongamu manang naposona bawa manang naposona buru-buru manang lubuna manang kodana manang diape ugasan ni dongamu